Demonstration kanini kareng abogadu, deng mga biasang tau, deng memagaral a tau, magsalita ya laban karela. Balu yu pu, e ya mu tungkul karing Pariseo anyang panaun na ning Ginu. E ya mu tungkul karing talaturu ning batas anyang kapanahunan na ning Ginu tang Jesucristo. Iting ebanghelyu, tungkul ya pu kekatamu. Tungkul ya kekatamu ngan. Kayabe na ku pu. Balamu magsalita yang tutu ing Apung Ginu kekatamu. Sabi na, makalungkut ngana, potang itamu, ikayu, itamu, pati na yaku pu. Potang misyadu kong matas lawe king sarili yu, potang misyadu yang tatangalan ing sarili yu, potang balamu ninu ikayung mas banal karing aliwa, mas biasa karing aliwa, mas mayap karing aliwa. Itamu pung pamaramdaman na ning Ginu. E pu isipan na, "Balu ku ning amanuan nang amung ikay," ngana. Aru, den mung politiku ilang pamaramdaman nang amu, ali pu, ali pu. Itamu ngan pu, kayabe ku pu, kayabe ku pu. E ku balu makananu ku sabian kekayu na, balang kai, daralan ta keng tuksung makanini, na isipan tamu mayap ta kesa karing aliwa, isipan tamu mas banal tamu kesa keng siping tambale, isipan tamu mas karapat-dapat tamu kesa keng kai tamu. Para kekatamu ya ngan ini. Tine pung pamangumpisal ini kekayu. Neng kai pu isipan ku, ikaming pare, e na ke man atyu keni uling mas banal kami. Ali pu. E yu isipan na mas mayap ku, nya yaku magsalita keni. Or mas biasa ku kekayu, nya yaku ating upaya magsalita keni. Atandanan ke pu ing sinabi na ning spiritual director ku, ita pung paring mag-guide kanaku, anyang seminarista ku. Bayu ku ma-ordain, bayu ku ma-ordain, ngana. Ngana, kagalang isipan mu, ngana, potang ma-ordain ka anting pari, mas banal ka kang mamo, ngana. Sabian ku keka, ali, ngana. Porke me-ordain ka, e na buring sabian mas banal ka kesa kang mamu. Mekad at nakakalaut kang mamu king kabanalan, mekad anya miras ka keni, uli na ning panalangin nang mamu. Mekad mekapag-ordain ka, uli na ning kababa nang mamu. So, e mu isipan mas banal ka uling me-ordain ka. Ali. At aminan ku pu ini, anggang ikeng pari neng kai, kailangan ming pakalulu ning Dios. Anggang ikeng pari neng kai, kailangan mi ing lawen ing sarili mi, kaybat duku, mitmung kababan, sisian la naman ding kasalanan mi. Ini, tandanan ku, inamin ku na kekayu minsan, anggang pari ku, neng kai atin kung taung e agyung pakisabian. Anggang pari ku, atin taung e ku abata. At e ku pagmaragul ini, sisisian ku, pagkalungkutan ku. Metung ya pu karing potang agkatan da kayung sisian la ring kasalanan tamu. E ku pu isipan na, ay, nanu kayang kasalanan nang Brother Eddie Wao karin, kalukluk ya kan. Nanu kayang kasalanan nang atsing alis king kaya, ali pu, ali pu. Potang sabian kung sisian ta la ring kasalanan tamu, e da ko lalon. Lalon ke pu ing sarili ku. Lalon ke ing sarili ku. Anya ing paborito ku pung panalangin, itang panalangin na ning Pariseo. Anyang siniklaud ya arapan na ning altar, kayagnan ne ing metung a marangal a, ay, ing panalangin na ning talasalpi-singil buis. Anyang minta la king altar, kayagnan ne ining Pariseo, ining Pariseo, migmayabang ne, migmayabang, "Ginu, gagawan ku ini, babie ku ita, gagawan ku ini, babie ke ing ikapu ku, tutupad ku keng batas." E ne man pinsinan ning Ginu. Ing pinsinan na ning Ginu, itang talapanyingil buis. Simple ing panalangin, ha. "Ginu, malunus ko pu kanaku, metung kung makasalanan." Anya pu dat magmisa ku, e ke pu lalu ning sarili ku mas matas kekayu. Balamu mengari tamu mu pu magrosaryu, yaku mung manungge neng magmisa ku. E ku pu special, e ku. Ing kamatutuanan, ing tuturu na ning iglesia, pari tangan, pari tangan. Aliwa mu ing pangapari yu pu. Nune, yaku mung miyatasan, yaku mitulduan para manimuna keni. Ini mu ing papil ku. Pero keng kasalanan, keng pamagkulang, itamu ngan pu, ikayu ampo aku, magpumilit tangan, magpumilit tangan maging banal. Ikayu ampo aku, magpumilit tangan sisian tala ring kasalanan tamu. Itamu ngan pu, makasalanan tamu arapan na ning Dios. Anya e yu isipan na atyu ku keng altar, mas matas ku kekayu. E ke kailangan ning pakalulu ning Ginu. Ikayu mangailangan keng pakalulu ning Ginu. Ali pu, ali pu. Neng kai mas mangailangan keng pakalulu ikaming pari. Anya pung milabas a Martes, mikiabe ku keng pulung da ring mapilan a pari. Balang Martes pu, mititipun la rening kakaluguran pari, atin ke sigurung 10, 12. So, mikiabe ku karela. At anyang kayabe ku la, siguru pu nung akit yu kami, pagsisti yu kami e. Kasi inyang kayabe ku pu, mipapagkwentuhan kaming kabalbalan, mipamiru kaming kamuritan, misabi-sabi kaming anting anak a mangalati, kalye ne ing metung at metung, at metula ku pu ampong melungkut ku ketang ikit ku. Metula ku uling ikit ku, tau kami mu naman. Sana pu aintindian yu ita. Melungkut ku uling katua ku na pala, ngaku. Katua ku na. At potang matua na ka, e mu man agyung magmaragul. Potang matua na ka, e ku balu. Sabian da rin pu ring mangatua, potang tutua ka, lalati ka e. Potang tutua ka, lalati ka. At ita pu ing penamdaman ku, inyang kayabe ku la. Matua na ku, lalati na ku. Tang balamu, Anya ing Ginu pu, atat magsalita ya, andat manaral ya. Nung aku, i-summarize ke ing pamanaral na ning Ginu, maliban ketang lugud, mipapagpatawad, Manalangin kayu. Maliban kanita, ing metung mensahe na ning Ginu, ing magpakumbaba kayu. Mengkayi ing solusyun king nanuman problema, ing pakibat king nanuman kutang, ing dalan king nanuman tuturunan ning Ginu, metung ya mu. Atyu king kababan. Atyu king kababan. At potang atyu tana ngan king kababan, siguru mas mayan mikaul-kaul, mas mayan mitalnan gamat, mas mayan ing agnan-agnan talakad pasibayu king Ginu tang Jesucristo. Nya pu kaniting banal a misa, mipapanalangin tamu, parati da kung agkatan ing ibpa mi, ngeni pu, agnan-agnan tang mipapanalangin king Dios. Seryoso ku pu kanita. Seryoso ku pu. Anya duan kung mipapanalangin tamu, panalangin tamu ing balang metung at metung kekatamu. Uling alang aliwang paralan papunta king Apung Ginu, nune ing kababan. Nune ing kababan. Amen. King mitmung kababan, idaun tala king Dios deng panalangin tamu, deng intensyon tamu, deng kailangan tamu, deng kayadwanan tamu. Aus tala pu kang Santa Ursula, a yang pagnovena ta ngeni, na mamilatan ya para kekatamu. Ilapit tala king Ginu deng sikretung pagnasan tamu keng pusu tamu. Nune, ibuklat tamu lalung-lalu na ing pamangailangan tamu king pakalulu ning Dios a Ibpa tamu. Yabe tala pu reng dakal a intensyon, mebasa nandin, deng miangubieng buri tang panalangin, pati na pu reng intensyon da ring kekatamung tutuki king live streaming. Yabe tala pu karing panalangin tamu reng intensyon nang Cherry Ocampo, ding kapatad tamung mag-birthday, i Mark Angelo Nirik, Remedios Saadabi, Celedonia Miguel, Tovi Turla, Jerdy Limpin, Jeffrey Roque, Edrimar Aguilar, Mary Ann David, Cecil Erazo, ampo i Bethlehem Dizon. At para pu karing chapel coordinators at ding memaryu ning Santa Ursula. Tahimik at mitmung kababan, idaun tala king Dios. O Dios a Ibpa mi, king mitmung kababan lalapit ke keka. Uling iti mu ing paralan para apansin mu kami, e uling magmatas kami, e uling malinis-linisan kami. Nune king kababan, karin ka mu duku, atalben at pakiramdaman mu kami. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Panalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balikdan me sanang mitmung ganaka iting ain a daraun mi king kekang altar. Asamban da ka sana king espiritu at king katutuan, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lelangan me ing metung yatu a kekang babayu at parangalan, kapamilatan na ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka't pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parati mung kayantabe. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta ipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu para karing atyu karing pibale-bale da. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot ngening pinandit e da ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka balamu mawari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santa Ursula, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun. Mimingat ko pu, potang muli kayu. Good evening pu. Santa Ursula, Virgen at Martir, Santa Ursula, esposa ning Ginu. Santa Ursula, ipanalangin mu kami. Santa Ursula, ipanalangin mu kami. Santa Ursula, ipanalangin mu kami. E babaylan king tepangan, ing Ginu medala kara, pati bie ra dinaun da, at ing pangibatu kaya, king tepangan da kayanan, ikami pu kaya. Santa Ursula, ikong kayabe ra, ipanalangin yu kami. Santa Ursula, Virgen at Martir, Santa Ursula, esposa ning Ginu. Santa Ursula, ipanalangin mu kami. Santa Ursula, ipanalangin mu kami. Santa Ursula, ipanalangin, ipanalangin, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganakan ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.